La pluie fouettait le pare-brise comme un amant jaloux, effaçant les néons blafards de Paris dans un voile de larmes liquides. J'appuyais sur l'accélérateur, le moteur du taxi ronronnant comme un cœur affolé, fuyant les rues étroites du Marais où chaque ombre semblait murmurer des secrets inavouables. Et puis, il apparut, Victor, trempé jusqu'aux os, agitant le bras avec une urgence qui me transperça l'âme, ses yeux verts brillants comme des phares dans la nuit. Je m'arrêtai si brusquement que les pneus hurlèrent sur l'asphalte mouillé. Il se jeta sur la banquette arrière, haletant, son manteau dégoulinant sur le cuir usé. Conduisez, vite. N'importe où, mais loin d'ici. Sa voix était un mélange de velours et de désespoir, avec cet accent américain qui traînait comme un regret. Je jetai un regard dans le rétroviseur, son visage, ciselé par la fatigue, portait les marques d'une nuit trop longue ou une joue rougie, pas par un coup, mais par la friction d'une étreinte trop violente. Sans un mot, j'enclenchai la première et nous filâmes dans la nuit, les essuie-glaces battant la mesure d'une symphonie inachevée. Je m'appelle Mati, 32 ans, chauffeur de taxi depuis que la vie m'a jeté sur les pavés de la capitale comme un os rongé. Paris, cette putain de sirène, m'avait attiré ici 10 ans plus tôt, avec ses promesses de liberté et d'oubli. Né dans un petit village normand où les garçons comme moi apprenaient à se taire avant de marcher, j'avais fui les regards en coin de mon père, les murmures de la messe du dimanche. Ici, dans le ventre grouillant de la ville, je pouvais enfin respirer ou du moins, prétendre. Mes nuits se déroulaient en un ballet de courses anonymes, des amants pressés rentrant d'un bal masqué, des hommes d'affaires solitaires cherchant un réconfort éphémère, des âmes perdues comme la mienne, cherchant un détour pour éviter le vide. Victor fut la première fissure dans cette routine. Ce soir-là, il ne dit rien pendant les premiers kilomètres. Je slalomais entre les boulevards Haussmann et les ruelles sombres du quartier latin, la radio crachotant une vieille chanson de Piaf qui parlait d'amour impossible. « Vous allez où, comme ça » demandai-je enfin, brisant le silence comme on casse une vitre. Il leva les yeux, surpris, comme si ma voix l'avait tiré d'un rêve. Nulle part. Partout. Juste. Pas là-bas. Sa main, fine et tatouée d'une rose fanée sur le poignet, agrippait la poignée de la porte. Un geste de naufragé. Je ralentis près du pont des Arts, où les cadenas rouillés des amours passés teintaient sous la pluie. Écoutez, si vous avez des emmerdes, je peux vous déposer à un hôtel discret. Ou chez moi, si ça urge. Les mots m'avaient échappé, imprudents, comme un aveu. Il rit, un son amer et mélodieux. Chez vous? Un inconnu avec un taxi qui pue le tabac froid? C'est tentant. Mais son regard s'adoucit, et il ajouta, non, arrêtez ici. Je marcherai. Je protestai, mais il insista, glissant un billet froissé dans ma paume trop généreux pour la course. Comme il sortait, nos doigts se frôlèrent, une étincelle dans l'humidité. Merci, Mati, murmura-t-il, lisant mon badge sans que je l'aie dit. Et il disparut dans l'ombre, me laissant avec le fantôme de son parfum, musc et regret. Les jours suivants, Victor devint une obsession discrète. Il réapparaissait comme un fantôme bienveillant, un soir au pied de Montmartre, un autre près de la Bastille, toujours avec cette aura d'homme traqué par ses propres démons. Nos conversations s'allongeaient, passant des banalités aux confessions chuchotées. Il était américain, exilé à Paris pour oublier une erreur, comme il disait. Journaliste freelance, il chassait les histoires sombres de la ville, corruption, amour clandestin, les vices qui font la gloire de la capitale. Moi, je lui racontais mes rondes nocturnes, les confessions des passagers ivres, les nuits où Paris semblait un labyrinthe conçu pour les cœurs brisés. Mon patron, Lucien, remarqua vite. Lucien, avec son sourire carnassier et ses yeux qui fouillaient comme des lames, dirigeait la compagnie de taxi depuis 20 ans. À 45 ans, il était le genre d'homme qui collectionnait les amants comme des trophées, musclés, dociles, prêts à plier sous son autorité. J'avais été l'un d'eux, 5 ans plus tôt, quand la solitude m'avait rendu faible. Notre histoire avait été un feu de paille passionnée, possessive, terminée dans les cris et les portes claquées. Depuis, il me gardait sous son aile, un mélange de tendresse paternelle et de jalousie latente. Ce client, l'Américain, il te paie bien, me lança-t-il un matin, au garage puant l'huile et la jalousie. Je haussai les épaules, feignant l'indifférence. Juste un habitué. Mais Lucien n'était pas dupe. Il m'avait vu sourire en nettoyant le taxi, humer l'air comme pour capturer un souvenir. Fais gaffe, Mati. Les types comme lui, ils viennent, ils prennent, ils repartent. Et toi, tu restes avec les factures. Ces mots étaient un avertissement,
teinté d'une possessivité qui me glaçait. Je hochai la tête, mais au fond, Victor avait déjà creusé un sillon dans mon cœur, un chemin où la lumière filtrait enfin. Une semaine plus tard, la nuit du changement. Il pleuvait encore, comme si le ciel conspirait à nous réunir. Victor héla mon taxi devant un bar gai du Marais, les yeux rougis par l'alcool ou les larmes. Mati. Dieu merci, c'est toi. Il s'effondra sur la banquette, et pour la première fois, je sentis son corps contre le mien quand je me tournai pour le regarder. Qu'est-ce qui se passe? Il hésita, puis, mon ex. Il m'a trouvé. Il sait pour. Nous. Nous. Le mot plana, suspendu comme une promesse. Sans réfléchir, je démarrai, direction mon appartement minuscule près de Belleville. Chez moi, l'air était chargé d'humidité et de silence. Il s'assit sur le lit défait, ôtant sa chemise mouillée, révélant un torse pâle marqué de cicatrices discrètes au souvenir d'une jeunesse rebelle aux États-Unis. Je lui tendis une serviette, nos regards se croisant comme des épées. « Reste, dis-je simplement. » Il s'approcha, sa main effleurant ma joue. « Mati, je ne veux pas te compliquer la vie. » Mais ses lèvres trouvèrent les miennes, et le monde s'effaça. Ce baiser, sous la lumière jaunâtre de la lampe, fut notre premier serment, tendre, urgent, chargé de tous les non-dits de nos solitudes. Nous passâmes la nuit à nous découvrir, corps contre corps, dans une danse lente et fiévreuse. Ses murmures en anglais se mêlaient à mes soupirs en français, un babel d'amour naissant. Au matin, enlacé sous les draps froissés, il avoua « Je suis tombé amoureux de toi la première nuit, dans ton taxi. » Tes yeux dans le rétroviseur. Il voyait au-delà de la façade. Je ris, le cœur gonflé. Pour la première fois, Paris ne me semblait plus une prison, mais un refuge. Pourtant, l'ombre de Lucien planait. Au garage, il m'attendait, les bras croisés, un sourire faux comme un billet contrefait. Ton Américain, il te garde tard, hein? Attention, Mati, je t'ai vu comme ça avant. Ça finit mal. Je serrai les dents, sentant la jalousie suinter de ses mots. C'est ma vie, Lucien. Il s'approcha, trop près, son souffle chaud contre mon oreille. Ta vie? Tant que tu conduis pour moi, c'est aussi la mienne. Et il partit, me laissant avec un malaise qui grandissait comme une tempête. Les semaines suivantes furent un tourbillon de rendez-vous volés, dîners aux chandelles dans des bistrots cachés, promenades le long de la Seine où nos mains se frôlaient sous les ponts, nuit où Victor lisait ses articles inachevés pendant que je dessinais des cartes routières imaginaires sur sa peau. Il parlait de son passé, un coming out houleux à New York, un amant toxique qui l'avait brisé, le poussant à l'exil. Moi, je lui confiais mes peurs, la Normandie qui me hantait, les nuits où je me sentais invisible dans la foule bigarrée de Paris. Notre amour était une bulle fragile, mais éclatante, un remède à nos blessures mutuelles. Un soir, alors que je le déposais près de son hôtel près de l'Opéra, il glissa une enveloppe dans ma poche. Pour toi. Un cadeau. À l'intérieur, un billet d'avion pour un week-end à Nice, loin des regards. Viens avec moi. Oublions le monde 2 jours. Mon cœur bondit, mais une voix intérieure murmura, « Et Lucien ?» J'embrassai Victor, promettant d'y penser. Le lendemain, la bulle éclata. Lucien me convoqua dans son bureau, une pièce étouffante tapissée de photos jaunies de taxis d'antan. « Assieds-toi, Mati. » Son ton était froid, professionnel. Il posa une photo sur la table, moi et Victor, enlacés sur le pont des Arts, pris en cachette. « Ton petit jeu s'arrête ici. Demande-lui de partir de Paris, ou je te vire. » La trahison me frappa comme un uppercut. « Comment ?» Il ricana. « Je veille sur toi, gamin. Toujours. » Ses yeux brillaient d'une possessivité maladive, un écho de notre passé. « Tu n'as pas changé, Lucien. Tu veux me contrôler, comme avant. » Il se leva, imposant. « Arrête tes courses nocturnes avec lui. Ou tout change. » Je sortis, le monde chavirait. Victor m'attendait dans le taxi, inconscient du piège. Comment lui dire? Notre amour, si pur, se heurtait déjà aux chaînes du réel. Et tandis que je démarrais, la pluie recommença, effaçant les contours de notre avenir incertain. Les jours suivants furent une danse sur le fil du rasoir. Je continuai mes rondes, évitant les itinéraires habituels de Victor, mais Paris est une toile d'araignée, on se recroise toujours. Il m'appelait, sa voix un fil tendu à travers la ville, me suppliant de le voir.
Qu'est-ce qui ne va pas, Mati? Tu me fuis? Je mentais, prétextant des quarts supplémentaires, des pannes mécaniques. Mais chaque mensonge creusait un fossé, et la nuit, seul dans mon lit froid, je revivais nos étreintes, son corps comme un ancrage dans la tempête. Lucien, lui, resserrait son étau. Il m'assignait les courses les plus ingrates, banlieues lointaines, clients irascibles, nuits entières à tourner en rond sans but. Pour ton bien, disait-il avec un clin d'œil qui me donnait la nausée. Un soir, après une dispute au garage des cris étouffés sur le parking désert, il m'attrapa par le col. Tu crois qu'il t'aime vraiment? Un Yankee qui collectionne les cœurs comme des cartes postales. Ses lèvres effleurèrent les miennes, un baiser forcé, amer. Je le repoussai, le cœur battant. C'est fini, Lucien. Depuis longtemps. Il lâcha prise, mais ses yeux promettaient la vengeance. Victor, sentant le vent tourner, insista pour un rendez-vous. Nous nous retrouvâmes dans un café minuscule de Montparnasse, un havre de bois sombre et de jazz feutré. Il arriva avec un bouquet de roses blanches, pâle comme sa peau sous la lumière tamisée. Parle-moi, Mati. J'ai l'impression de te perdre. Ses doigts entrelacés aux miens, chauds, suppliants. Je craquai, les mots jaillissant comme un torrent, Lucien, la photo, l'ultimatum. Victor blêmit, son regard se durcissant. Ton ex? Il te menace pour moi? C'est du chantage pur. Il serra ma main plus fort. On s'en fout. On part. Ensemble. J'ai de l'argent de côté, on peut recommencer ailleurs. Son plan était fou, romantique, quitter Paris pour la Provence, ou même l'Italie, loin des chaînes. Pendant des heures, nous tissons des rêves, une maison en pierre avec vue sur les vignes, des matins paresseux enlacés, une vie sans regards obliques. Ses lèvres sur les miennes scellèrent le pacte, un baiser salé de larmes contenues. Je t'aime, Mati. Plus que la peur. Ces mots furent mon oxygène, un baume sur les brûlures de la trahison. Mais la réalité nous rattrapa vite. Le lendemain, en rentrant d'une course, je trouvai Victor sur le trottoir devant mon immeuble, le visage défait. Il m'a appelé. Ton Lucien. Il sait pour le billet d'avion. Mon sang se glaça. Lucien avait fouillé mon téléphone, ou pire, engagé quelqu'un. Victor tremblait. Il a menacé de ruiner ma carrière. D'envoyer des photos à mon rédacteur en chef, des trucs sûrs. Notre relation. Les photos? Pas seulement celles du pont, mais d'autres, volées dans l'intimité de nos nuits. La violation me rendit malade. Comment a-t-il? Victor haussa les épaules, brisé. Il a dit que c'était pour te protéger de moi. Que j'étais un poison. La nuit tomba sur nous comme un linceul. Nous nous réfugions chez moi, barricadés contre le monde. Victor pleurait en silence, son corps secoué contre le mien. Je ne veux pas te détruire, Mati. Peut-être que je devrais partir. Non, hurlai-je intérieurement. Au lieu de ça, je l'embrassai, farouchement, comme pour ancrer son âme à la mienne. Nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée, nos corps un rempart contre l'effondrement. Ses gémissements, doux et rauques, étaient une prière, mes caresses, une promesse. Dans l'aube grise, enlacée, il murmura, on lutte. Ensemble. Pourtant, les fissures s'élargissaient. Au travail, Lucien jouait le paternalisme outragé. Il t'utilise, Mati. Regarde les faits, il arrive, te séduit, et maintenant? Il te tire vers le bas. Ses arguments, empoisonnés de logique tordue, s'insinuaient comme du venin. Et Victor, de son côté, sombrait dans le doute. Ses articles, d'habitude vifs, se faisaient larmoyants, il buvait trop, rentrait tard de recherche. Une nuit, je le trouvai dans un bar du Marais, riant un peu trop fort avec un inconnu. La jalousie me tordit les tripes, un écho pervers de Lucien. Le conflit culmina lors d'une dispute explosive. Nous rentrions d'un dîner raté, la tension crépitant comme un orage. Tu me caches des choses, Victor. Ces nuits où tu disparais? Il explosa, et toi? Tu parles à Lucien tous les jours, tu le laisses te manipuler. Les mots fusèrent, acérés, trahison, peur, amour toxique. Il claqua la porte, me laissant seul avec l'écho de nos cris. Paris, dehors, ricanait sous la lune. Les jours suivants furent un purgatoire. Je conduisais comme un automate, évitant les miroirs pour ne pas voir mon reflet brisé.
Victor m'envoyait des messages sporadiques. Pardon, j'ai peur, mais la distance grandissait. Lucien, sentant ma vulnérabilité, revint à la charge. Un soir, après une course interminable, il m'invita chez lui, un appartement cossu près des Champs-Élysées. Viens, on parle. Comme avant. L'alcool coula, les souvenirs affluaient. Ses mains sur moi étaient familières, réconfortantes dans leur danger. Il te fera du mal, Mathie. Moi, je te connais. Et dans un moment de faiblesse, je cédai à un baiser, une caresse, un pas de danse avec le diable. La culpabilité me rongea comme un acide. Le lendemain, je confiai tout à Victor, espérant une absolution. Au lieu de ça, ses yeux s'embuèrent de douleur. Tu es retourné vers lui? Après tout? Sa voix se brisa. Je croyais qu'on était plus fort. Il partit, bagage en main, direction l'aéroport. J'ai besoin de temps. Pour réfléchir. Le vide qu'il laissa fut un abîme, un silence hurlant. Seul, je sombrais. Les nuits en taxi devinrent des errances, chassant des fantômes dans les rues luisantes. Lucien triomphait, me réintégrant dans son orbite avec une douceur empoisonnée. Tu vois? C'est mieux comme ça. Mais son étreinte était une prison dorée, et je m'y noyais, haïssant l'homme que j'étais devenu. Puis, le coup de théâtre. Une semaine plus tard, Victor réapparut, non pas en chair et en os, mais par un article dans un journal local. L'amour clandestin de Paris, quand la jalousie tue l'âme. Signé de son nom, il décrivait notre histoire anonymisée, mais reconnaissable comme un plaidoyer pour les amours interdits. Lucien y était dépeint en ombre menaçante, moi en héros brisé. Le scandale éclata, appel des médias, rumeurs au garage. Lucien, furieux, me convoqua. C'est lui. Il nous détruit. Mais dans ses yeux, pour la première fois, je vis la peur pas de moi, mais de la vérité exposée. Je quittai le bureau, le cœur en feu. Victor m'attendait sur le parking, silhouette solitaire sous la pluie. Je n'ai pas pu partir sans lutter. Pour nous. Ces mots étaient un pont jeté sur l'abîme. Je l'embrassai, là, sous les regards des collègues, un acte de rébellion pure. On recommence. S'enchaîne. Mais Lucien n'en avait pas fini. Le lendemain, il m'appela, si tu pars avec lui, tu perds tout. Le boulot, la ville, moi. La menace plana, lourde. Victor, sentant le danger, proposa, on file ce soir. Vers le sud. Le choix se posa, tranchant comme une lame, sécurité ou liberté. La décision fut un arrachement. Tandis que je chargeais le taxi de nos maigres affaires, une valise pour lui, un sac pour moi, Paris défilait comme un film en accéléré, la tour Eiffel scintillant au loin, les cafés bondés où nous avions ri, les ponts où nos serments s'étaient noués. Victor, assis à l'avant cette fois, posa sa main sur ma cuisse. On va s'en sortir, Mathie. La route nous attend. Ces mots étaient un mantra, mais la peur suintait, acide. Nous roulâmes toute la nuit, évitant les autoroutes surveillées, serpentant par les départementales sombres de la Bourgogne. La radio diffusait des chansons d'amour françaises, ironiques dans leur tendresse. Victor racontait des anecdotes de son enfance à Brooklyn, des étés chauds sur Coney Island, des premiers baisers volés dans des allées sombres. J'ai toujours fui, tu sais. Mais avec toi, j'ai envie de rester. Je souriais, le cœur serré, imaginant une vie sans fuite, un jardin, des dîners aux chandelles, nos corps entrelacés sous un ciel étoilé. À l'aube, nous nous arrêtâmes dans un village endormi, une auberge aux volets verts. La propriétaire, une vieille dame aux yeux malicieux, nous servit du café brûlant sans poser de questions. Dans la chambre, sous les poutres apparentes, nous nous aimâmes lentement, comme pour graver chaque caresse dans l'éternité. Ses lèvres sur mon cou, ses doigts traçant des cartes invisibles sur ma peau, c'était une célébration de notre survie. Tu es mon encre, murmura-t-il, et je crus, l'espace d'un instant, que l'amour pouvait vaincre les tempêtes. Mais Lucien nous traquait. Le téléphone sonna alors que nous reprenions la route, un numéro inconnu. Mathie, c'est fini. J'ai alerté les flics. Ton Américain est en sursis. La voix de Lucien, vicieuse, me glaça. Victor pâlit en entendant. Quoi? Il bluffe. Mais le doute s'insinua. Nous accélérâmes, direction la Côte d'Azur, où Victor avait un ami, un expatrié qui pouvait nous cacher. En chemin,
Les confessions affluaient. Victor avoua son propre secret, à New York, j'ai trahi un amant. Pas par amour, mais par peur. J'ai fui au lieu de réparer. Ces mots étaient un poids libéré, et je sentis nos âmes se lier plus profondément. Moi, je parlais de Lucien, il m'a sauvé d'une dépression, mais il m'a enchaîné. Notre amour était une dette. La route nous déliait, kilomètre après kilomètre, transformant la fuite en renaissance. À Nice, l'air salin nous enveloppa comme une étreinte. L'ami de Victor, un peintre nommé Raoul, nous installa dans une villa perchée sur les collines, avec vue sur la mer turquoise. Les jours suivants furent un interlude enchanté, baignade nue dans des criques cachées, dîner de fruits de mer arrosés de rosée, nuit où nos corps fusionnaient sous les étoiles. Victor écrivait, inspiré, je lisais, apaisé. Ici, on est libre, disait-il, et je le croyais. Pourtant, le passé ressurgit. Une lettre arriva, cachetée de cire rouge, de Lucien. Reviens, Mati. Seul. Où je publie tout. À l'intérieur, des photos intimes, volées, compromettantes. Victor les vit, son visage se fermant comme une porte. Il ne s'arrêtera pas. C'est un monstre. La dispute éclata, moi, prônant la prudence, lui, la confrontation. On l'ignore. On construit notre vie, hurla-t-il. Mais la peur le rongeait, et la mienne aussi. Le soir, sur la terrasse, sous un ciel violet, nous nous réconciliâmes dans les larmes. Pardon, murmura-t-il, ses lèvres salées contre les miennes. Nous fîmes l'amour avec une intensité nouvelle, un mélange de désespoir et d'espoir, nos corps criant ce que les mots ne pouvaient. Dans l'aube, enlacés, Victor proposa, contactons un avocat. Finissons légalement. J'acquiesçai, sentant un espoir fragile poindre. Mais le destin en décida autrement. 2 jours plus tard, Raoul nous avertit, des journalistes au basque de la villa, attirés par l'article de Victor. Le scandale parisien avait voyagé, amplifié par les réseaux. L'amour interdit, un chauffeur et un journaliste défient la jalousie. Nos visages floutés, mais reconnaissables pour qui savait. Lucien avait contre-attaqué dans la presse, se posant en victime d'un amant volage. La panique s'empara de nous. Nous fûmes obligés de fuir à nouveau, direction Marseille cette fois, où Victor avait une piste pour un job freelance. La route côtière, sinueuse, était un miroir de nos âmes, virage serré, précipice vertigineux. En chemin, Victor confia, j'ai peur de te perdre, Mati. Pas à cause de lui, mais de moi. Je suis un fuyard. Je serrai sa main. Alors, arrêtons de fuir. Affrontons. À Marseille, le vieux port nous accueillit avec son chaos joyeux, pêcheurs criards, odeur d'ail et de mer. Nous louâmes un studio exigu près du port, un cocon précaire. Victor décrocha une commande, un reportage sur les amours marginales en Provence. Moi, je cherchais du travail au livreur, peut-être, ou guide touristique. Les nuits étaient courtes, remplies d'amour fiévreux, mais le jour, l'ombre de Lucien planait. Un soir, il appela enfin. Pas Lucien, mais un policier, Monsieur Mati. Une plainte pour harcèlement contre vous. Déposée par Monsieur Lucien Duval. Le monde bascula. Victor, entendant, pâlit. C'est du bluff. Il veut nous séparer. Mais le doute s'enracina. Je passai la nuit à tourner en rond, imaginant les menottes, la cellule froide. Le lendemain, nous décidâmes de contre-attaquer. Victor contacta un avocat à Paris, un spécialiste des droits LGBT, qui promit d'enquêter. C'est du chantage clair. On peut le faire tomber. L'espoir renaquit, teinté d'angoisse. Mais alors que nous marchions le long du port, main dans la main, un homme s'approcha, un privé engagé par Lucien. Monsieur, votre patron veut vous parler. Seul. Victor intervint, foutez le camp. Une bagarre éclata au pas de sang, juste des pouches et des cris, et nous filâmes, le cœur cognant. Cette nuit-là, dans le studio, Victor craqua. Je ne peux pas te laisser risquer la prison pour moi. Il fit ses bagages, larmes aux yeux. Je retourne à Paris. Je confronte Lucien. Toi, reste en sécurité. Non. Hurlai-je, le retenant. Nos corps se heurtèrent dans une étreinte désespérée, un mélange de colère et de passion. Tu pars, et je te suis, jurai-je. Mais il secoua la tête. Pas encore. Laisse-moi régler ça.
Il partit à l'aube, me laissant avec un baiser qui goûtait l'adieu. Les heures s'étirèrent en éternité. J'errais dans Marseille, hanté par ces fantômes. Puis, le coup de fil, Victor, voix brisée. Mati. Il a tout avoué. Les photos, les menaces. Mais il m'a dit. Que tu l'aimes encore. Le mensonge de Lucien, ultime poison. Non. C'est faux. Mais Victor doutait. J'ai besoin de temps. Vraiment, cette fois. Le silence retomba, plus lourd que jamais. J'étais seul, à nouveau, avec le poids d'un amour qui se fissurait sous les assauts du monde. Les jours sans Victor furent un désert. Marseille, avec ses rues labyrinthiques et ses embruns salés, devint une prison ouverte. Je marchais des heures, évitant les regards, me perdant dans les marchés aux poissons où les marchands criaient leurs offres comme des sérénades ratées. Chaque soir, je rentrais au studio vide, l'écho de nos rires moqueurs. Ces messages étaient sporadiques, ça va. Bientôt. Mais le doute s'infiltrait, un ver dans la pomme de notre idylle. Lucien, sentant ma faiblesse, relançait ses assauts. Des appels anonymes, des lettres glissées sous la porte, reviens, mon Mati. Il n'est pas pour toi. Chaque mot était une lame, ravivant les souvenirs de notre passé aux ces nuits où il m'avait tenu, fort et impitoyable. J'effaçais, bloquais, mais la solitude amplifiait sa voix. Un soir, ivre de pastis bon marché, je rappelais. Pourquoi, Lucien? Pourquoi nous détruire? Sa réponse, suave, parce que je t'aime encore. Et lui, il te brisera. Le mensonge était si doux que j'hésitais, l'espace d'un battement. Victor, de son côté, sombrait dans la bataille. Ses articles se faisaient virulents, portraits de jalousie toxique, plaidoyer pour la liberté amoureuse. La presse parisienne le lapidait le Yankee qui salit la ville lumière, mais il tenait bon, un Don Quichotte des cœurs opprimés. Un jour, il m'envoya un enregistrement, Lucien, sa voix pâteuse, avouant le chantage à un journaliste infiltré. Preuve en main. On gagne. Mon cœur bondit, mais la fracture persistait. Et nous, demandai-je. Silence. Bientôt. Je décidai d'agir. Quittant Marseille, je pris un train pour Paris, le ventre noué. La capitale m'accueillit en ennemi, pluie battante, klaxon furieux. J'allai droit au garage, où Lucien m'attendait, comme s'il avait deviné. Mati. Tu reviens. Son étreinte fut un piège, mais je la repoussai. C'est fini. Les preuves sont là. Arrête, ou la police saura. Il rit, amer. Tu crois que ça change quoi? Tu m'appartiens. La dispute s'enflamma, mots comme des gifles, trahison, amour, possession. Il craqua enfin, je t'ai perdu parce que j'avais peur. Peur de te voir partir. Ses larmes, rares, me désarmèrent. Pour la première fois, je vis l'homme derrière le monstre, un amant blessé, usé par les ans. Lucien, lâche prise. Pour toi, pour moi. Il hocha la tête, brisé. Va le retrouver. Mais souviens-toi, l'amour vrai ne fuit pas. Je partis, un poids en moins, mais l'âme encore lourde. Victor m'attendait dans notre café de Montparnasse, silhouette affaiblie par l'épuisement. Mati. Son regard, mélange de joie et de crainte. Nous nous embrassâmes, là, au milieu des tables, ignorant les murmures. J'ai confronté Lucien. Il avoue tout demain. Les mots libérèrent un torrent, pardon, peur, promesse. Je doutais, mais c'était la peur, pas toi, avoua-t-il. Nous rentrâmes chez moi, le lit nous accueillant comme un vieux ami. Nos corps, familiers, se retrouvèrent dans une danse lente, tendre, guérie. Ces caresses étaient des excuses, mes soupirs, des absolutions. Le lendemain, le scandale éclata pour de bon. L'article de Victor, étayé des preuves, fit la une, chantage d'amour, un patron de taxi défie la loi. Lucien fut arrêté pour harcèlement, les menottes cliquetant comme un point final. Les médias campaient devant le garage, mais nous étions ailleurs dans un hôtel discret près de la Seine, observant la ville depuis une fenêtre embrumée. Pourtant, la victoire avait un goût doux amer. Victor reçut des menaces anonymes, des lettres haineuses de conservateurs parisiens. Foutez le camp, PD. Une nuit, des jets de pierre brisèrent une vitre de l'hôtel. Pas de sang, mais la peur viscérale. On s'en va, décida-t-il.
pas à l'aéroport, mais en Provence, chez Raoul, pour panser nos plaies. La route fut un pèlerinage. Nous parlâmes des heures, de nos enfances volées, de rêves d'avenir. Victor rêvait d'un livre sur nos amours, moi, d'une petite affaire de taxi, libre. À notre arrivée, la villa nous enveloppa de son calme. Raoul, avec son vin généreux, nous taquina, les héros rentrent au bercail. Les jours s'écoulèrent en douceur, randonnées dans les garrigues, dîners aux chandelles, nuits où l'amour se faisait poésie lent, profond, sans urgence. Mais le passé, tenace, revint murmurer. Une lettre de Lucien, depuis sa cellule, pardon, Mathie. J'ai compris. Sois heureux. Les mots, sincères, me touchèrent. Victor, lisant par-dessus mon épaule, soupira, il a sa rédemption. Nous, la nôtre. Nous brûlâmes la lettre dans un feu de cheminée, cendres emportées par le vent. Hiver venu, la Provence se couvrit de givre, un manteau argenté sur les vignes nues. Victor acheva son livre, dédié à moi, à Mathie, qui m'a appris à rester. Moi, je lançai mon affaire à un vieux taxi, repeint en bleu ciel, pour des courses touristiques. Nos vies s'entremêlaient, matin où il m'embrassait avant d'écrire, soir où je rentrais les bras chargés de lavande. Pourtant, une ombre persistait, la santé de Victor. Des migraines, des fatigues inexpliquées. Un médecin, à Avignon, diagnostiqua, stress post-traumatique, reliquat de nos épreuves. Reposez-vous, conseilla-t-il. Mais Victor, têtu, minimisait. C'est rien. L'amour guérit tout. Un soir de Noël, sous les lumières scintillantes du village, nous dansâmes dans la neige fine. Ses lèvres froides contre les miennes, un baiser de flocon. Pour toujours, murmura-t-il. Je crus au éternel, ignorant les signes. Puis, le basculement. Une nuit, Victor s'effondra, fièvre dévorante. L'hôpital d'Aix nous avala, examen, murmure de médecin. Le verdict, un virus rare, aggravé par le stress. Pronostic réservé, dirent-ils. Le monde s'écroula. À son chevet, je veillais, tenant sa main pâle. Ne me lâche pas, Mathie, implora-t-il, voix faible. Jamais, jurai-je, le cœur en lambeaux. Les jours se fondirent en veille. Raoul apportait des bouquets de mimosas, des amis parisiens, des messages de soutien. Lucien, libéré sous caution, envoya des fleurs, force à vous. Ironie du sort. Victor luttait, son esprit vif malgré la faiblesse. Si je m'en sors, on voyage. Le monde entier. Ses rêves me portaient, un fil ténu. La chambre d'hôpital devint notre sanctuaire improvisé, mur blanc adouci par des photos punaisées ou nous sur le pont des Arts, riant sous la pluie, un selfie à Nice, embrumé de sel. Victor, relié à des tubes comme un marionnettiste inversé, gardait son humour. Regarde-moi, Mathie. Je suis ton passager le plus chiant. Je riais à travers les larmes, caressant ses cheveux moites. Le seul qui compte. Les traitements étaient un rouleau compresseur, chimio légère, repos forcé, visites interminables. Je dormais sur une chaise pliante, son souffle comme une horloge. Nos conversations, chuchotées, étaient des trésors, souvenirs d'amour volés, projets fous, un tour du monde en taxi, une maison en Toscane. Et des enfants adoptés, ajoutait-il, espiègles. Ou des chats. Plein de chats. L'avenir, tissé de fils fragiles, nous unissait plus que jamais. Dehors, le monde continuait, indifférent. Mon affaire tournait grâce à Raoul, qui gérait les courses, le livre de Victor fut publié, best-seller discret, dédié à l'amour qui défie les ombres. Les droits pleuvaient, un baume financier. Lucien, de loin, envoya un chèque anonyme, pour les frais. Rédemption tardive, mais sincère. Un matin, la fièvre tomba. Victor ouvrit les yeux, clairvoyant. Je reviens, Mathie. Pour de bon. Les médecins sourirent, rémission. Nous quittâmes l'hôpital sous un soleil printanier, la Provence en fleurs nous accueillant comme une mère. La villa bruissait de vie, dîner avec Raoul, promenade où nos mains se liaient naturellement. Mais la maladie avait changé Victor. Plus fragile, il cherchait le sens. Tout ça. Pourquoi? L'amour, oui, mais au-delà. Nous parlâmes philosophie tard dans la nuit, sous les étoiles provençales. Pour se souvenir qu'on est humain, répondis-je. Vulnérable, mais entier. Il hocha la tête, ses yeux verts profonds.
Et toi, mon humanité. L'été revint, chargé de miel et de miracles. Victor reprit l'écriture, plus introspectif, je développais l'affaire, embauchant un jeune chauffeur gai, fuyant ses propres démons normands. Comme un mentorat, plaisantait Victor. Nos nuits étaient un havre, corps apaisés, âme en paix. Un soir, sur la terrasse, il s'agenouilla au pas en bague, mais en promesse. Épouse-moi, Mathie. Pas pour la loi, pour nous. Je l'embrassai, oui 1000 fois oui. Le mariage fut simple, une cérémonie civile à la mairie du village, entourée d'amis, Raoul en témoin ému. Veut murmurer en français et anglais, un baiser scellant l'éternel sous les applaudissements. Lucien n'était pas là, mais une carte arriva, félicitations. Vous avez gagné. Fermeture d'un chapitre. Les mois s'écoulèrent en harmonie. Victor voyagea pour des conférences, son livre un hymne aux amours résilients. Moi, je roulais dans les collines, ramassant des touristes éblouis par la lavande. Nos disputes, rares, se résolvaient en rire, tu conduis trop vite. Et toi, tu écris trop lentement. Un automne, une nouvelle vint, Victor enceinte? Non, un rêve partagé, adopter un enfant, un garçon timide de 6 ans, orphelin de Marseille. On l'appellera Théo, décida-t-il. Les papiers furent un labyrinthe, mais l'amour, notre boussole, nous guida. Théo arriva, yeux grands comme des soucoupes, adoptant vite nos étreintes maladroites. La vie, imparfaite, nous offrit sa sagesse. Lucien, réformé, vendit le garage et partit pour Lisbonne, une retraite méritée. Nous lui écrivîmes, merci pour la leçon. Pas de réponse, mais la paix. Hiver suivant, sous la neige provençale, nous regardions Théo jouer, boule de neige en main. Victor, contre moi, murmura, de la nuit au taxi à ça. Un miracle. Je l'embrassai, sentant le cercle complet. Non, pas miracle. Nous. Et ainsi, dans le giron de la Provence, notre amour au cas, émotionnel, romantique s'épanouit en humanité pure, non pas sans cicatrice, mais guérie par elle. Paris s'estompa, un souvenir doux amer, la route, désormais, menait chez nous.